nama ndikayazi khange ndibabuze ndise-confused ndingathi ndingumuntu ohanjwa inkunzi yentakumbi esibunzi bathi nyana wam lo ukusalayo omakazi lona kabayithandabuza bathi bayibone ngempunzi ligqithisele ngemfuzo obakhulu bebunzi zimpawu zemfuzi utata khange andinike nomzuzu lo wokwenza excuse uvele ngondixuthela umhluzi andikhumbuli nomzuzu mna ndilala nogugu ewe xa ndiphantsi kwemembeleko zebhuzi ndihamba nedudes ngobusuku andifuni ukuya neluzi so ke khange ndijonge nobuso ndiye ndatsala kwasithunzi sungandibuzi ndise-confused ingathi ndingumuntu ohanjwa inkunzi entakumbi esibunzi bathi nyana wam lo ukusalayo loo nto ilahla linentlahla yofana nqwa kulo dladla lithengelwa kuyo impahla kudlula iinyanga zimbini mna ndithenga impahla for le ntwana kodwa eyayo imali kasasa ithenga utywala ihandasi nesavana zonke zisayida ngiyabona ke tata eke le ntwana yandala yaqaba yaqalisa ukutshaya ndithindi inqanda ibisala ningayityholi ibhoko zelikhaya le nto nawugqiba ubasa nofaka endlini amalahla ndiyafuna nam uke ndiyazi ndinishiye ni-confused nive kunjani uba ngathi wanjwa inkunzi entakumbi esibunzi ndithi nyana wam ukusalayo kwabakhona ukusantungwana mhla niyifanisa nokhokho le ntwana phofu nexhego ekudala labhubhayo nananilazi nalibona kwifoto black and white eseyadukayo ngena nindiphe ithuba ndinixelele ndincacisele ndithekele uba sohlukene wamitha wazala amawele undifonele seyisithi lelam elinkwenkwe kwangekho kokunye ngaphandle nkukuvuma ngempazamo yomfo mnye amadodonke zinkunkulu